A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeiz Jiem En, ih hnoi aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo mienh muoz-doic juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en yietc hnoi jiex hnoi ziux goux yaac beu jienv mbuo nyei ziangh maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei orqc. Naaiv caamx se maaih ziex nyungc yiem naaiv lungh ndiev cuotv daaih. Se gorngv mbuo mangc yiem baamh gen nyei fienx fai mangc yiem baamh gen nyei lungh ndiev za'gengh maaih ziex nyungc bun mbuo jangx taux Ging-Sou nyei waac taux setv mueiz nyei hnoi. Maaih mborqv jaax nyei jauv fai ni, maaih ndau dongz, maaih wuom yiemc nyei jauv, yaac maaih baengc, maaih jaav leiz buangv nzengc. Yie mbuo yiem Taiv deic deic-bung yaac buatc maaih jaav leiz camv jienv daaih. Lengc jeiv dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh tiuv yaac mbienv Ging-Sou nyei waac zoux mingh njaaux jaav daaih. Naaiv za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh, yaac mbuo oix zuqc mbungh, yaac oix zuqc faix fim. Se gorngv mbuo maiv faix fim, maiv zaah mangc mbuo ganh nyei sienx fim, yiem gorn mbuo sienx nyei jauv hnangv haaix nor, setv mueiz za'gengh maaih ziex dauh zuqc nduov, maaih ziex nyungc jaav leiz baeng zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh haih souv wuonv yiem zien leiz, dongh mbuo duqv jiez gorn sienx Tin-Hungh daaih, maiv suiv mingh gan baamh gen, fai maiv suiv mingh gan zuangx mienh dongh maiv doix Ging-Sou, fai maiv gunv buatc haaix jangx maaih cong-mengh, maaih mengh dauh nyei jauv, maaih mbuoqc horngh nyei jauv, mv baac se gorngv maiv doix Ging-Sou nor, mbuo yaac za'gengh oix zuqc faix fim, maiv mingh gan, weic zuqc setv mueiz daaih gunv zoux gunv pien jienv mingh. Weic naaiv za'gengh benx mbuo nyei gong, dongh mbuo oix zuqc zorqv Ging-Sou daaih doqc zaah mangc, gorngv taux naaic deix jauv hnangv haaix, dongh mbuo oix zuqc sienx nyei se hnangv haaix. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc souv wuonv yiem Ging-Sou nyei zien leiz. Ndaangc mbuo jiez gorn ndo wuov doqc Ging-Sou nor, oix bun mbuo lomh nzoih ziec nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo hlaang jingc tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih. Meih za'gengh benx yie mbuo Tin-Hungh, dongh yietc liuz maiv goiv yienc nyei Ziouv. Meih nyei za'eix jaa-ndaangc dingc ziangx, ndaangc zeix lungh zeix ndau, meih liepc Yesu zoux Njoux Ziouv, bun lungh ndiev mienh kaux meih duqv njoux. Maiv maaih ganh norm mbuox haih tengx mienh duqv njoux. Weic naaiv yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic bun mouz laanh mienh sienx kaux meih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv longc jienv haic bun taux lungh ndiev mienh. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx yie mbuo ih hnoi oix mangc yiemc Ging-Sou, yiem da'nyeic Yo^han Sou, bun yie mbuo haih buatc, haih hiuv, haih haiz Ziouv caux yie mbuo gorngv waac jiu tong. Weic zuqc yie mbuo hiuv gorngv ih jaax hnoi jaav leiz camv jienv daaih. Ziouv Yesu ganh yaac jaa-ndaangc gorngv ziangx bun yie mbuo mbungh taux jaav leiz nyei jauv. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei zien leiz, maiv suiv mingh sienx jaav leiz, maiv suiv mingh gan baamh gen lungh ndiev mienh a'hneiv fai taaih ceng nyei jauv, mv baac maiv doix Ging-Sou njaaux nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo oix zorqv Ging-Sou nyei zien leiz souv wuonv, nanv wuonv, sienx wuonv yiem Ging-Sou nyei waac hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh tengx yie mbuo mengh baeqc oc, bieqc hnyouv yaac haih bun yie mbuo ei jienv Ziouv nyei zien leiz zoux. Cingx daaih tov Tin-Hungh ganh korv-lienh tengx yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie haih maaih waac porv mengh yaac njaaux naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, weic bun muangx nyei mienh yaac lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv. Yie ganh yaac lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng, tengx yie mbuo manc-manc bieqc hnyouv camv jienv mingh, yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux horpc Tin-Hungh nyei zien leiz. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh korv-lienh tengx muangx nyei caux zunh doz nyei mienh, bun yie mbuo ei jienv Ging-Sou dorh, ei jienv Ging-Sou bieqc hnyouv, ei Singx Lingh dorh yie mbuo mengh baeqc. Laengz zingh Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, dongh Ziouv paaiv daaih bun dauh dauh dongh sienx meih nyei mienh maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh ganh tengx benx fin-saeng dorh yie mbuo oc. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo jiez gorn tov Ziouv ganh tengx yaac dorh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih taux da'nyeic Yo^han Sou. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux da'yietv Yo^han Sou yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, gorngv taux maaih zien leiz nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, fai maaih Ziouv Yesu fai sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ih norm hnoi oix gorngv nyei hoc-dauh se ei jienv zien leiz hnamv mienh. Ei jienv zien leiz hnamv mienh. Yiem da'feix yiemc, da'nyeic Yo^han Sou da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Yo^han se Yesu nyei sai-gorx fiev. Yo^han se benx yietc dauh suonc hnyouv suonc eix nyei yietc dauh gong-zoh, dongh zuotc fai gan Yesu daaih buo hnyangx nyei dorngx, duqv hoqc hiuv, duqv buatc Yesu benx Njoux Ziouv, duqv fiev kuv fienx sou biux mengh gorngv Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh daaih njoux lungh ndiev mienh. Weic naaiv mouz laanh mienh oix zuqc zoix yungz daaih. Weic naaiv Yo^han se fiev yiem kuv fienx sou, ninh fiev duqv mengh gorngv taux zoix yungz daaih nyei jauv. Ninh fiev taux Ni^ko^nde^matv, nduov wuov bun ninh njaaux taux zoix yungz nyei jauv, gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mv zeiz maaih mengh dauh fai cuotv seix daaih benx sienx Yesu nyei mienh ziouc duqv faaux tin-dorngh fai duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv Faa^li^si yaac maiv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv se gorngv maiv duqv zoix yungz daaih. Ninh cingx daaih fiev yiem Yo^han Sou da'faam zaang, porv mengh taux zoix yungz nyei jauv. Ninh nuqv jienv hietv hnyouv taux naaic zoix yungz nyei jauv, bun mienh duqv zoix yungz daaih. Liuz da'nyeic Yo^han Sou se bun mbuo hiuv taux zoix yungz daaih nyei mienh, maaih Ging-Sou nyei zien leiz nyei mienh, maaih Yesu yiem ninh nyei maengc. Jiex daaih da'yietv yiemc taux da'faam yiemc mbuo gorngv taux maaih zien leiz nyei mienh. Yo^han gorngv zien leiz se Singx Lingh, zien leiz se Yesu, zien leiz se Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, mbuo mouz laanh mienh dongh zoix yungz daaih nyei mienh maaih zien leiz, bun cing maaih Ziouv Yesu Giduc yiem ninh nyei maengc, maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc, maaih Ging-Sou nyei waac yiem ninh nyei maengc. Hnangv naaic, da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc, maaih zien leiz yiem mbuo nyei maengc nyei mienh, se oix zuqc zoux ei jienv zien leiz, fai zoux ei jienv Giduc njaaux nyei waac. Zeiz nyei fai? Naaiv se yietc kang jiex kang, dongh Yo^han, Yesu nyei sai-gorx, duqv jiez gorn porv mengh, jiez gorn njaaux, jiez gorn bun mbuo hiuv gorngv sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv zien leiz hnamv mienh, ei jienv zien leiz hnamv mienh, lorz mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh oix bun mbuo mangc taux ei jienv zien leiz hnamv mienh se hnangv haaix. Ei jienv zien leiz hnamv mienh se hnangv haaix nor hnamv. Maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc bun mbuo biux mengh, bun mbuo buatc gorngv maaih zien leiz nyei mienh zoux nyei sic hnangv haaix. Bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou yiem da'nyeic Yo^han da'feix yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi Ging-Sou caux jienv doqc. Mv baac se gorngv maiv maaih Ging-Sou mbienc yaac mv benx hnyouv, mienh muoz-doic, bun mbuo longc hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc yie hiuv gorngv dauh baav muangx dienx taaih, mv zeiz dauh dauh maaih ziangh hoc zueiz jienv muangx. Dauh baav duqv kungx zueiz jienv muangx longx haic nyei. Mv baac dauh baav oix zuqc zoux jienv gong, oix zuqc zaangv jienv cie fai, fai zuqc mingh zoux gong mingh ndeic, fai nzunc baav nzuonx biauv daaih yaac zuqc zoux lai-hnaangx, lorz lai-hnaangx nyanc. Liuz dienx taaih cingx daaih cuotv, doix jienv oix zuqc zoux lai-hnaangx, yungz nyanc hopv nyei jauv. Mv benx haaix nyungc, mienh muoz-doic. Longx hnyouv haic. Maiv gunv mbuo maaih gong camv haic nyei, mv baac koi dienx taaih, mv baac a'hneiv koi Ging-Sou nyei waac, a'hneiv muangx dienx taaih. Naaiv se longx haic nyei. Tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv. Weic zuqc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Yietc dauh nyei ziangh hoc maiv fih hnangv. Norm baav ziangh hoc maaih qangx zueiz jienv muangx. Norm baav ziangh hoc mv maaih qangx zueiz jienv muangx, mv baac oix zuqc zoux ziex nyungc gong. Hnangv nor yaac baac, tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mouz laanh mienh. Maiv gunv zueiz jienv muangx, maiv gunv zuqc maaih gong nyauv jienv mv baac koi muangx dienx taaih, fai maiv gunv ih hnoi norm ziangh hoc maiv gaengh duqv muangx liuz nqa'haav manc-manc aengx koi daaih muangx, yaac hnangv nor yaac baac, se bun mbuo lorz Tin-Hungh yiem mbuo nyei ziangh hoc, dongh mbuo haih muangx haih lorz Ziouv, Tin-Hungh ganh oix korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo. Weic naaiv ei jienv zien leiz hnamv mienh se oix zuqc hnangv haaix? Da'4 yiemc mingh taux da'6 yiemc, yiem da'nyeic Yo^han orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie za'gengh a'hneiv haic buatc maaih deix meih nyei fu'jueiv ei jienv Zaangc Diex bun mbuo nyei lingc gan longx zien leiz. Da'5 yiemc, Domh dorc aah! Ih zanc yie kuinx meih mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv maiv zeiz yie fiev siang-lingc bun meih mbuo. Naaiv diuh lingc yiem gorn mbuo m'daaih maaih jienv daaih aqv. Hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh se hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc. Yiem gorn wuov zanc meih mbuo haiz jiex ninh nyei lingc, se oix zuqc hnamv Tin-Hungh, laanh yaac oix zuqc hnamv laanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Yo^han fiev longc jienv nyei se hnamv laanh nyei jauv. Naaiv benx norm hoc-dauh, dongh ninh fiev da'nyeic Yo^han Sou. Liuz aengx maaih norm domh hoc-dauh se gorngv taux mbungh jaav leiz nyei jauv. Maiv dungx caux jaav leiz nyei mienh jiu tong. Naaiv se longc jienv nyei i norm domh hoc-dauh, dongh Yo^han fiev da'nyeic Yo^han naaiv buonv sou. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc ziex nzunc ziex yiemc, dongh Yo^han duqv nzamc liuz aengx nzamc, nzamc liuz aengx nzamc, nzamc liuz aengx nzamc, se laanh hnamv laanh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se benx longc jienv haic nyei hoc-dauh, dongh Yo^han zanc-zanc nzamc weic biux mengh bun mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh nyei fangx zeiv se laanh hnamv laanh nyei hnyouv, maaih hnamv nyei jauv zoux gorn-ndoqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic naaiv sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv zoux gorn-ndoqv. Oix zuqc maaih naaiv nyungc gorn-ndoqv, maaih hnamv zoux gorn-ndoqv yiem meih nyei maengc. Naaiv nyungc hnamv maiv zeiz mbuo nyei baamh mienh nyei hnamv, mv baac naaiv nyungc hnamv se gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo dongh maaih zien leiz nyei mienh, oix zuqc ei jienv zien leiz hnamv mienh. Ei jienv zien leiz hnamv mienh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor? Da'yietv, maaih hnyouv a'hneiv mienh zoux longx nyei jauv. Yiem da'4 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie za'gengh a'hneiv haic. Yo^han se Yesu nyei sai-gorx. Ninh gorngv mbuox zuangx jiu-baang mienh doic gorngv ninh za'gengh haiz a'hneiv haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc buatc maaih deix jiu-baang mienh. Ninh gorngv taux meih nyei fu'jueiv, fu'jueiv jiex daaih mbuo gorngv taux fu'jueiv se gorngv taux jiu-baang mienh. Domh dorc se gorngv taux zuangx jiu-baang. Hnangv naaic, maaih deix meih nyei fu'jueiv ei jienv Zaangc Diex bun mbuo nyei lingc gan longx zien leiz. Yo^han a'hneiv buatc jiu-baang mienh maaih deix ei jienv Tin-Hungh nyei lingc gan longx zien leiz. Ninh haiz a'hneiv haic. Mienh muoz-doic aac, meih ni haiz maaih hnyouv a'hneiv haic fai? Se gorngv buatc jiu-baang mienh a'hneiv gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz, buatc haaix dauh Giduc mienh ninh a'hneiv muangx Ging-Sou nyei waac, gan longx Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh za'gengh haiz a'hneiv haic zeiz nyei fai? Buatc haaix dauh fu'jueiv yaac baac, maiv gunv mv zeiz mbuo nyei nziaamv-fei, mbuo ganh nyei douh zong fai mv zeiz mbuo nyei cien-ceqv, mv baac hiuv gorngv ninh benx Giduc mienh, maiv gunv ziangh duqv hlo, ziangh duqv faix, jieqv baeqc fai sin yaangh, maiv longc jienv, mv baac ninh maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh nyei leiz, mbuo ziouc haiz a'hneiv haic, zeiz nyei fai? Naaiv se maaih zien leiz nyei hnyouv, maaih hnamv mienh nyei hnyouv, oix a'hneiv haaix dauh mienh dongh gan longx Ziouv nyei zien leiz. Zeiz nyei fai? Mbuo cingx daaih buatc fai haiz, mbuo haiz mienh zoux zingh ginx, maiv gunv naaiv norm guoqv caux mbuo nyei guoqv maaih doix-dekc jaax. Jiex daaih maaih dauh doic nor, ninh zoux zingh ginx, ninh benx Ukraine Janx. Ukraine Janx caux Russia Janx, i norm deic-bung nungx mbuo mborqv jaax, hungh jaa mborqv jaax, daix jaax. Meih daix yie, yie daix meih. Mv baac baeqc fingx, baeqc fingx dongh sienx Ziouv nyei mienh ni, Ukraine Janx corc hnamv Russia Janx maaih, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh yaac zunh kuv fienx bun Russia Janx. Russia Janx dongh hnamv Tin-Hungh nyei wuov deix, ninh mbuo yaac nyiemc zuiz, tov zuiz bun Ukraine Janx, weic zuqc ninh mbuo nyei hungh jaa hoic zuqc Ukraine Janx. Mv zeiz ninh mbuo zoux, mv baac hungh jaa zoux. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zungv laengz nyiemc tov zuiz, weic zuqc maaih hnyouv hnamv laanh, yaac a'hneiv oix bun laanh gan longx Tin-Hungh. Maiv oix bun hungh jaa nyei jauv, mborqv jaax nyei jauv hoic zuqc mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Hungh jaa caux hungh jaa daix jaax mborqv jaax, mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix laanh hnamv laanh, oix laanh a'hneiv ceix laanh. O, naaiv nyungc fangx za'gengh buatc nzueic haic nyei fangx. Mbuo haiz, mbuo buatc, mbuo yaac za'gengh haiz a'hneiv, weic zuqc buatc naaic deix sienx Ziouv nyei mienh muoz, ninh mbuo za'gengh maaih Ziouv nyei zien leiz, maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih haih a'hneiv, meih haih hnamv, a'hneiv ganh dauh gan longx Tin-Hungh nyei fai? Nzengc camv mbuo baamh mienh buatc haaix dauh gan longx Tin-Hungh, se gorngv mbuo maiv hlo benx domh mienh, corc benx fu'jueiv nor, mbuo haiz haaix nor mueic jieqv, fai maiv buangv hnyouv, fai haiz maiv nangc a'hneiv, buatc haaix dauh duqv longx, haaix dauh gan longx Tin-Hungh. Ei baamh mienh nyei hnyouv nor, ei baamh mienh nyei aapv eix nor, hnangv nor, mbuo maiv a'hneiv, mbuo maiv, mv oix buatc mienh duqv longx. Naaiv se mbuo baamh mienh ceng-hlo nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv buatc jiu-baang doic, jiu-baang mienh, haaix dauh dongh Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo duqv gan longx Tin-Hungh, gan longx Ziouv nyei zien leiz, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, mbuo horpc zuqc a'hneiv caux jienv a'hneiv caux jienv njien-youh. Zeiz nyei fai? Naaiv se horpc zuqc zoux nyei. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz, mbuo maiv nangc a'hneiv ganh dauh jiu-baang doic, ganh dauh mienh muoz doic, fai jiu-baang mienh, dongh Tin-Hungh ceix fuqv, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo duqv longx, mbuo horpc zuqc caux jienv a'hneiv. Hnamv nyei mienh muoz doic, meih seix zaah mangc gaax, meih buatc Tin-Hungh ceix fuqv ganh dauh, meih nyei hnyouv haiz caux jienv a'hneiv nyei fai? Fai meih nyei hnyouv haiz maiv a'hneiv, haiz qiex jiez, haiz mangc piex, haiz Tin-Hungh haaix zanc mbuo yaac mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv hnangv ninh mbuo, maaih hnyouv beiv mienh. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz oc. Oix zuqc guangc zuiz, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mbuo maiv haih ei jienv zien leiz hnamv mienh. Se gorngv ei jienv zien leiz hnamv mienh nor ziouc a'hneiv. Se gorngv mienh duqv Tin-Hungh ceix fuqv, mienh gan longx Tin-Hungh nyei zien leiz, mienh duqv Tin-Hungh nyei en nzie ninh mbuo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo nyei gong, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo hmuangv doic, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo nyei ziangh maengc, gunv zoux gunv hlang jienv faaux, Tin-Hungh longc ninh mbuo jangv jienv mingh, mbuo horpc zuqc a'hneiv, oix zuqc njien-youh orn-lorqc weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv. Naaiv se maaih zien leiz hnamv mienh nyei zien leiz. Ei jienv zien leiz hnamv mienh, da'nyeic, maaih hnyouv kuinx mienh. Da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Domh dorc aac, ih zanc yie kuinx meih mbuo, oix zuqc laanh hnamv laanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yo^han ninh maaih hnyouv kuinx jiu-baang sienx Ziouv nyei mienh, maaih hnyouv kuinx mienh, weic zuqc ninh maaih hnyouv hnamv, weic zuqc ninh maaih zien leiz. Ninh gorngv, Domh dorc aac, ih zanc yie kuinx meih mbuo. Yo^han kuinx nyei i nyungc. Da'yietv, oix zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv maiv zeiz yie fiev siang-lingc. Naaiv diuh lingc yiem gorn mbuo m'daaih maaih jienv daaih aqv. Se laanh hnamv laanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Weic haaix diuc Yo^han kuinx longc jienv haic nyei se laanh hnamv laanh? Benx mingh duqv gorngv ih zanc jiu-baang jiez gorn nzaanx, jiez gorn maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei zien leiz, maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, maaih bieqc hnyouv dorngc nyei jauv, weic zuqc maaih jaav leiz bieqc daaih njaaux nyei jauv. Weic zuqc jiex daaih mbuo duqv gorngv taux maaih jaav leiz duqv njaaux yiem jiu-baang bun mienh maiv taaih Tin-Hungh, maiv laengz nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn cuotv seix benx baamh mienh, liuz bun nqoi jiu-baang benx i guanh. Maaih deix mingh sienx zuqc jaav leiz nyei jauv, cingx daaih maaih maiv doix-diuc, maiv dongh hnyouv nyei jauv. Weic naaiv Yo^han cingx daaih kuinx jiu-baang laanh oix zuqc hnamv laanh. Weic zuqc ih zanc mbuo leih go jiez gorn ndortv jienv njiec, weic zuqc Ziouv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih. Jiu-baang oix zuqc maaih laanh hnamv laanh nyei jauv. Hnangv naaic, Yo^han cingx daaih gorngv, Domh doic, yie ih zanc yie kuinx meih mbuo. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ei jienv zien leiz hnamv mienh nyei mienh nor, oix zuqc kuinx laanh duqv. Oix zuqc maaih hnyouv kuinx laanh. Mienh muoz-doic aac, meih maaih hnyouv kuinx ganh dauh nyei fai? Mbuo buatc ganh dauh zoux dorngc, fai buatc ganh dauh leih go Tin-Hungh, mbuo duqv kuinx mbuo nyei doic, duqv kuinx mbuo jiu-baang mienh nyei fai? Fai meih sueih, meih yiem yie yiem nyei, meih yiem meih nyei. Yie maiv kuinx meih, meih maiv kuinx yie. Yie maiv guen zuqc meih, meih maiv guen zuqc yie. Sueih meih, meih zoux haaix nyungc sueih meih, yie zoux haaix nyungc sueih yie. Yie maiv kuinx meih, meih yaac maiv dungx daaih kuinx yie. Mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Mbuo maaih naaiv nyungc eix leiz fai? Se gorngv hnangv naaic nor, bun cing mbuo maiv zeiz maaih zien leiz nyei hnamv mienh. Bun cing mbuo maiv hnamv. Se gorngv mbuo hnamv, mbuo kuinx Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh kuinx, Tin-Hungh mborqv njaaux. Hnangv mbuo maaih fu'jueiv, mbuo hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv dorngc, mbuo hiuv duqv fu'jueiv leih go dongh ninh horpc zuqc zoux nyei, mbuo kuinx ninh mbuo, dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, meih kuinx yie, yie kuinx meih, laanh kuinx laanh, naaiv se biux mengh taux mbuo ei jienv zien leiz hnamv mienh. Hnamv mienh nyei gorn se yiem Tin-Hungh daaih. Hnamv mienh ziouc kuinx, hnamv mienh ziouc gorngv-hemx, hnamv mienh ziouc maiv oix bun mienh leih go Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi maaih mienh daaih kuinx mbuo taux mbuo zoux nyei jauv, dongh gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc dor-ziec dongh kuinx mbuo nyei mienh. Mbuo maiv horpc zuqc qiex jiez. Mbuo maiv horpc zuqc hnyouv mun, maiv horpc zuqc nzaeng, mv baac horpc zuqc zipv yaac zaah mangc taux ninh mbuo kuinx nyei jauv zien fai jaav. Se gorngv zien nor, mbuo oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorqc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv maiv zeiz nor, mbuo se sueih Tin-Hungh ganh tengx mbenc. Mv baac nzengc camv kuinx nyei jauv se haaix dauh jiez gorn kuinx mbuo nor, hnamv daaih ninh mbuo hnamv daaih lauh, kuinx fai maiv kuinx. Mv baac nqoi nzuih dingc hnyouv oix kuinx nor, kuinx maiv zeiz gorngv hemx oc. Kuinx maiv zeiz lorz dorngc. Kuinx se bun hnamv mangc gaax, gorngv bun hnamv mangc gaax, horpc zuqc hnangv haaix zoux. Kuinx maiv zeiz dingc zuiz. Mienh muoz-doic, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Mienh kuinx mbuo mv zeiz mienh dingc mbuo nyei zuiz, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh ganh haih dingc mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz hnangv. Mienh muoz-doic, taux mbuo leih naaiv baamh gen fai Yesu njiec daaih da'nyeic nzunc nyei ziangh hoc, naaic se dingc zuiz nyei hnoi. Maiv maaih haaix dauh haih dingc mbuo nyei zuiz cuotv liuz Tin-Hungh ganh dingc mbuo nyei zuiz hnangv. Mv baac lungh ndiev mienh zoux nyei nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh dingc. Kuinx maiv zeiz dingc zuiz. Kuinx se bun mbuo hnamv mangc gaax, zaah mangc gaax, mbuo zoux nyei jauv pien fai zuqc fai maiv zuqc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh. Yie qiemx zuqc meih kuinx, meih qiemx zuqc yie kuinx, laanh kuinx laanh. Naaiv bun cing mbuo ei jienv zien leiz hnamv mienh. Yiem jiu-baang gu'nyuoz fai yiem mbuo Iu-Mienh sienx Ziouv nyei mienh muoz mbu'ndongx, maiv gunv meih sienx yiem zuqc haaix norm jiu-baang yaac baac, mbuo horpc zuqc maaih hnyouv laanh kuinx laanh duqv, cingx daaih haih ceix duqv laanh nyei maengc. Se gorngv meih maiv zipv yie kuinx, yie maiv zipv meih kuinx nor, mbuo maiv haih juangc jienv sienx fim. Mbuo maiv haih juangc jienv hlo faaux yiem sienx fim. Setv mueiz da'faam norm hoc-dauh, ei jienv zien leiz hnamv mienh Da'yietv se maaih hnyouv a'hneiv mienh zoux ganh longx Tin-Hungh. Da'nyeic maaih hnyouv kuinx mienh. Da'faam ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Yiem da'6 yiemc Ging-Sou gorngv, hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh se hnangv naaiv. Mbuo oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc. Yiem gorn wuov zanc meih mbuo haiz jiex ninh nyei lingc, se oix zuqc hnamv Tin-Hungh, laanh yaac oix zuqc hnamv laanh. Tin-Hungh nyei lingc, Yesu ganh nzutv zunv benx i nyungc: hnamv Tin-Hungh, hnamv nzengc hnyouv. Da'nyeic, laanh hnamv laanh. Yo^han, Yesu nyei sai-gorx, yaac duqv haiz Yesu gorngv nzutv zunv taux naaiv deix lingc. Ninh aengx fiev yiem naaiv da'nyeic Yo^han Sou, aengx nzutv zunv daaih, aengx gorngv nzunc, aengx kuinx mbuo nzunc, aengx bun mbuo hiuv duqv gorngv, ei jienv zien leiz hnamv mienh se oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Hnangv Yesu njaaux nyei waac, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc. Maaih i nyungc longc jienv haic nyei lingc se, da'yietv, hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic se hnamv ganh dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'5, da'8 yiemc, da'9, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh hnamv mbuo, cingx daaih paaiv ninh nyei Dorn weic fiqv mbuo nyei zuiz. Mbuo hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem gorn Tin-Hungh jiez gorn hnamv ndaangc. Tin-Hungh nyei hnamv biux mengh cuotv yiem Yesu nyei maengc. Tin-Hungh jiez gorn hnamv meih hnamv yie. Mbuo zipv naaiv nyungc hnamv liuz, mbuo oix zuqc hnamv mienh hnangv naaic. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, sienx Yesu nyei mienh maiv ei zien leiz hnamv mienh nor, mbuo maiv duqv biux mengh benx Giduc mienh. Weic naaiv Yo^han cingx daaih aengx nzutv zunv gorngv taux Tin-Hungh nyei lingc, bun meih caux yie ih zanc aengx duqv muangx haiz yietc nzunc, duqv doqc aengx zaah mangc. Hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv zien leiz hnamv mienh, a'hneiv dongh mienh duqv gan longx Tin-Hungh, maaih hnyouv kuinx laanh. Da'faam ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, se hnamv Ziouv yaac hnamv mienh. Naaiv se dongh Tin-Hungh a'hneiv bun meih caux yie, dongh sienx ninh nyei mienh, ei jienv zien leiz hnamv mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo haih hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih ei jienv zien leiz hnamv mienh, bun yie mbuo zuotc Ging-Sou nyei waac, haih hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yie mbuo hnamv mienh nor, yie mbuo a'hneiv mienh nyei maengc dongh gan longx Tin-Hungh. Yie mbuo oix kuinx laanh, yaac a'hneiv bun mienh bun ganh dauh kuinx ganh nyei maengc, oix ei Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv, tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx liuz oix ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac zoux, ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.